wasallam taslim. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim sholatan ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, para sahabat, maukah kalian ditunjukkan suatu amalan yang dengan amalan itu Allah akan menghapus dosa-dosamu dan Allah akan mengangkat derajatmu. Itu soal Rasulullah. Maukah kalian ditunjukkan suatu amalan yang dengan amalan itu Allah akan menghapus dosa dan mengangkat derajat. Walaran para sahabat kantos sadaya sami. Ya Rasulullah, ya pasti mau gitu Pak, pasti kersa. Naon amalan yang akan menghapus dosa dan mengangkat derajat? Sahabat Rasulullah, amalan itu yang pertama adalah membiasakan wudu walaupun pada waktu yang tidak kita sukai. Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, nuju musim tiris misal, nujunya cek tiis, kedah juga wengi, kedah tahajud misalnya, kedah tahajud, kedah juga wengi, teras udah kedah wudu, kan sesuatu yang tidak kita sukai ya teh. Korea ketika kedah juga wangi, terus kedah bertahajud, kedah wudu, Korea tiris. Ibu-ibu nyarios ka bapak-bapana ka suamina sanes tohoyong halim ibakungi bisana tiris. Nah ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, tapi justru amalan eta teh wudu pada waktu yang tidak kita sukai itu adalah amalan yang dengan amalan itu Allah menghapus dosa dan Allah mengangkat derajat seseorang. Hiji. Yang kedua, ibu bapak, amalannya adalah memperbanyak langkah kaki menuju masjid. Yaitu hiji, wudu pada waktu yang tidak disukai. Yang kedua, memperbanyak langkah kaki menuju masjid. Ieu teh paling hoream ibu bapak. Punten, aya nu bade umroh ngahaja hoyong naon di tawal jam-jam ameh kakak. Padahal pami ningali hadis ieu mah semakin panjang langkahnya, semakin jauh langkahnya, justru itu adalah semakin dicintai, dan dengan amalan itu Allah menghapus dosa, Allah mengangkat derajat. Ya Allah, ayo ulama teh tak jamaah ulama teh dipikara sampai kata ibu bapak
Dahulu nanti kakak. Tapi kita nggak itu terima dah. Capek. Dahulu tiap waktu sholat ke masjid. Nah, ulang baik di dia Pak di BIP ibu. Di BIP. Apakah setiap waktu sholat ke masjid? Maghrib, isya, subuh? Ayat kan anu jarang gitu. Nyebatkan ayat di rumah jarang gitu ya. Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sekali lagi, justru itu adalah amalan yang dengan setiap langkahnya, setiap langkah seseorang tamat itu adalah menjadi saksi, menjadi bukti ketika seseorang nanti pada hadapan Allah Subhanahu wa taala. Desawiyos ibu abdi mengulang kembali suatu kisah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Ada salah seorang sahabat anu namina Sayyidina Sya'ban radhiyallahu anhu. Sayyidina Sya'ban radhiyallahu anhu itu selalu hadir di masjid, pada waktu sebelum azan berkumandang. Kan itu amalan yang paling dicintai ya ibu bapak ya. Afdhalus sholat di awatil waqtiha. Sebaik-baiknya sholat, paling afdhal sholat adalah sholat di awal waktu. Kurang ngecek, kita di bawah. Ayo kurang ngantosan anu azan atau napi nu adzan ngantosan urang. Urang satu acan azan terus di masjid atasna urang ngantosan azan. Atau napi nu adzan ngantosan urang. Maka eta teh tadi walau ulah ada namanya teh hampir sadaya gitu ya. Pan sebaik-baiknya sholat adalah di awal waktu. Afdhalus sholat di awatil waqtiha. Sebaik-baiknya sholat adalah di awal waktu. Bahkan menunggu waktu sholat adalah amalan yang sangat dicintai oleh Allah. Menunggu waktu sholat. Tapi kan menunggu oke di bulan ayat batasanana, soalnya sajam satu aja itu oke gitu kan. Betul. Ayat di bulan mah di dia, non namanya teh dudugikeun ka sajam deui benten sareng misalnya jamaah di bulan sareng jamaah di Masjid Nabawi misalnya dan di Masjidil Haram benten. Jumatan di ditu setengah jam deui teh tos pinu Ramadan mah tenang. Di luar Ramadan mungkin seperti tadi abi 5 menit dari sadar azan terus dia masih biasa sholat di lebat masjid. Tapi pagi Ramadan mah pinu biasa ya. Nah, ibu Sayyidina Sya'ban mah ibu bapak setelah azan terus di masjid. Nah, terus di masjid. Terus ibu bapak sami-sami di dalam mata Allah. Ketika itu setiap waktu sholat, terutama ketika sholat subuh. Kan sholat subuh sholat yang istimewa ibu bapak ya. Dina Al-Quran disebutkan sholat subuh itu sholat yang istimewa. Apa istimewanya sholat subuh? Sholat yang disaksikan oleh malaikat. Ibu bapak pilih ayat ini kayak jam-jam biasa dikatakan gimana? Saya kerja. Saat itu ngomong kewek karena itu karena tak biasa. Saya kerja. Abi dikatakan dia udah disesatkan saya kerja. Tapi jangan pada kosong lah, nyandang pada kosong. Tetugi mohon pula kewek. Oke, ayo teman mohon telah teh mahangan telah. Nah ibu hangat telah. Ayo teman, tapi lu kene. Tidak boleh asal boleh kata. Bawa mana gimana? Teh hangat telah,
Cara kamu nih, bakal kamu nih, mana? Kita makan rasa empuk di dia. Nah, ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, salat subuh teh salat yang istimewa. Apa istimewanya salat subuh? Salat subuh teh salat yang disaksikan oleh malaikat. Waktu subuh waktu yang disaksikan oleh malaikat. Dina surat Al-Isra atau Nabi Bani Israel. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aqimis sholata lidzuluki samsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri innal qur'anal fajri kana masyhuda. Innal qur'anal fajri kana masyhuda. Waktu subuh, salat subuh adalah waktu salat yang disaksikan oleh malaikat. Namawi abdi tipayun ngadugikeun sedekah subuh. Karena waktu subuh waktu yang istimewa, waktu yang disaksikan oleh malaikat. Namawi sebagian ulama ada yang menyampaikan upami salat subuh sae nama surat-surat anu dibaca teh rada panjang. Ulah ina atau ina teuing. Walaupun ngaos ina atau ina sah. Teuing deui, ngaos ina atau ina pun oge sah. Nah, lebah disaksikan ku malaikat ayatna nu pendek itu maksudna mah. Cai deui dan teu baca surat oge sah eta mah sunat kalebetna gitu tah. Kan lebah gitu tah. Disaksikan ku malaikat nu diaosna nu pendek. Nah, ieu Sya'ban, ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, hadir ka masjid sadaacan salat. Upami Rasulullah benten sareng urang. Rasulullah mah ka masjid teh pas salat wajib. Rasulullah mah salat sunatnya di bumi. Rasulullah mah sebab tong saur Siti Aisyah tong naroskeun kumaha panjangna salat Rasulullah. Katoskan nuju tarawehan, bahasa ulama tarawehannya salat Ramadan. Ayat nu hoyong keukeuh, hoyong yang seni, hoyong sareng salat sareng Rasulullah. Saha diantawisna adalah Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Anu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud itu ibu bapak sareng teh sadinten sawengi itu hataman Quran. Sadinten sawengi hatam Quran. Ibu abi kabari pernah salah seorang kiai di Indonesia aja nama setiap Jumat hataman di foto setiap Jumat hataman gitu. Jadi rasa minggu sekali gitu. Nah ibu, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud sholat di belakang Rasulullah di malam Ramadan. Rakaat kahiji kumaha salat malam kan teu boleh diberjamaahkeun, artinya diberi rakaat kahiji 100 ayat Al-Baqarah. Rakaat kahiji. Saud Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu manawi teh bada ruku. Ternyata ditamatkeun. Janten 286 surat Al-Baqarah. Berarti 3 juz. Kelas manawi terus beres bada ruku ditampilkan 200 ayat surat Al-Imran. Rakaat kahiji manawi teh bada ruku ditampilkan 176 surat Al-Nisa. Nembe tos eta ruku 5 juz langkung rakaat kahiji. Jika nama kami ayat di baik saya mau nanti kalau hese dengan namanya punya mamung ada imam lagi muafiat ya Allah hilang nah ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah. Suatu ketika Sayyidina Abdullah bin Mas'ud Sayyidina Sya'ban radhiyallahu anhu itu teh aya salat subuh. Rasulullah naroskeun ari Sya'ban ka mana? Geuning teu aya.
Bumina di mana? Bilih sakit. Kan ibu anu rajin berjamaah, namanya anu rajin berjamaah. Anu ibu lah anu rajin pangaosan. Kegigi waktu teu aya, ibu teh ayahnya ka mananya? Bilih teu damang. Terus kan sama terus itu. Nah ini Rasulullah sahabat teu aya. Ka mana? Bilih teu damang. Terus ayah terang teh saha bumina, di mana bumina? Ayah terang ternyata bumina. Saur eta sahabat teh, abdi terang ya Rasulullah. Ayo antar atuh. Diantar ibu saat salat subuh ka bumina. Ternyata begitu sampai di bumina teh waktu duha. Kita langsung perjalanan pada urang ayeuna 2 jaman lah. 24 2 jam. Kami subuh na jam 5 berarti 3 jam tilu. Kami diulang subuh na jam 4 berarti 3 jam 2. Nah ibu, bapak hadirin masyaallah muslimin rahimahumullah, ketika Rasulullah SAW dugi diketok assalamualaikum salam keluar istri. Salam Rasulullah, ya laras bumina Sya'ban laras. Kami Sya'ban ka mana? Saur eta istri teh, ya Rasulullah, Sya'ban teh kamaringan kuntul. Innalillahi, dan tidak ada yang menghalangi Sya'ban untuk berjamaah kecuali kematian. Rasa istrina wawakas ya Rasulullah. Tapi ayat aneh begitu Sya'ban meninggal teh, naon dia mengucapkan 3 kalimat. Sa Rasulullah naon wae eta teh diwantaskeun ku istrina, anu haji aduh nahan teu langsung tebih deui. Anu kadua aduh nahan teu sada teu naon teh, henteu penumpang saena. Anu katilu aduh nahan teu sadayana. Naon eta maksana ya Rasulullah? Sa Rasulullah, sesungguhnya ibu bapak ketika seseorang sedang sakaratul maut dia diperlihatkan balasannya. Ibu bapak, sakitnya sakaratul maut sa Rasulullah itu sangat sakit. Sangat sakit. Ibaratna nyandangna teh kain tina gulungan pohon anu berduri, urang mah ekor bianya. Kami urang mah ekor bia paling kenal dicabut sobi ibu kumaha raksakna kumaha nyerina. Ibu bapak terang apa doana? Apa doana? Kami itu urang ngadoa sesarengannya apa doanya? Aing jam-jama ibu kumaha urang niatna hoyong naon kumaha jadi biasa kucai teh yang mana ada baru kucai teh we Ustaz ini ada satu ada ini ada iya ya bapak jadi bagi dua Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tiga doa ketika minum air jam-jam hiji, ilmu anu manfaat, rizki yang luas, dan minta kesehatan. Laskan ibu bapak. Saudara Rasulullah, ketika seseorang meninggal dunia, itu diperlihatkan balasan amalnya. Meninggal itu sakit, menyakitkan. Saudara Rasulullah, ibaratnya ngadudut kain tina gulungan pohon berduri, apa nama ekor bia didudut kain.
Ibaratnya seperti itu. Tapi aya tapina kanggo anu beramal soleh sakitnya sakaratul maut dia karena diperlihatkan surga sehingga kabang balekeun, bukan tidak sakit, sami sakit nama. Ibarat punten Nabi Yusuf geuningan ibunya Siti Zulaikha kan geuningan nuju naon teh memotong buahnya kusabab ningali Nabi Yusuf begitu ganteng dan sebagainya terpesona sehingga teu karaos ka keureut oge gitu. Jika nama ningali abi mah begini terpesona. Nah, ieu ge sami, tapi sabalikna bagi mereka yang punten anu doraka, orang-orang kafir diperlihatkan gambaran neraka tempat kembalinya sehingga ayah nu dugikeun ka punten buri abun colik sakit tidak mau ruhnya keluar. Nah, Sya'ban ketika itu diperlihatkan satu diperlihatkan gambaran bagaimana balasan indahnya balasan dari perjalanan jauhnya. Melalui sahabat, aduh nahan lebih jauh deui. Ibu punten. Ibu dipasihan bonus. Upami biasa mampah misalnya, nusok biasa mampah 100 langkah. Bonusna 100 juta. Aya anu 1000 langkah, bonusna 1 miliar. Soalnya ibu teh 100 juta, alah padahal mau pengambil lebih jauh dari kan gitu. Nah, Allah memberikan balasan seperti itu. Sahabat, aduh kenapa tidak lebih jauh lagi? Yang kedua, aduh kenapa tidak yang baru? Ibu, kumangi mapa, sahabat itu biasanya memakai baju itu 3 lapis. Lapisan pertama itu lapisan dalam, lapisan kedua bajunya, dan lapisan ketiga mah lapisan baju kamu mungkin disimpan. Tadi jadi yang kapuput zaman menuju alim, ayo bapak-bapak aki-aki gini sok muka kolot disimpan di juru gitu kan. Nah iya teh sahabat, nah tapi dari mungkin kotor gitu kan, baju kotor disimpan gitu. Itu hikmah nama. Jangan kumargi debu dan sebagainya. Hiji waktu ketika ngalampung aya anu nuju kedinginan. Maka dipasihkeun eta acup, pasti dipasihkeun teh acup yang paling luar. Dan yang paling luar adalah yang paling jelek. Karena paling jelek biasanya sok disimpan nunggu dataran di anggotnya. Disimpan dipasihkeun eta. Sahabat, aduh kenapa tidak yang lebih baru? Yang jelek saja mendapatkan balasan yang terbalik, apalagi kalau memberikan dengan memberi yang baru. Saur Allah di surat Ali Imran itu ayat 96, bukan merupakan suatu kebaikan jika kita tidak memberikan apa yang kita cintai. Mawi dipasihkeunana anu, tapi da kumargi memang kondisina ieu teh didinya da kondisi yang paling luarnya seperti itu dipasihkeun. Tapi soal sahabat ketika dina sakaratul mautnya karena diperlihatkan gambaran yang begitu indah, aduh kenapa tidak yang lebih baru? Ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, anu katilu, aduh kenapa tidak semuanya? Hiji waktu sahabat nuju nuang roti sareng susu. Aya nu nyuhunkeun nya logikana kurang disami panganannya ketika aya nyuhunkeun teh di pasien teh satengah sewa, rotina satengah, susuna satengah. Aduh kenapa tidak semuanya? Ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, namawi nu kembali ke yang tadi bahwa di antara amalan sahabat Rasulullah yang amalan itu akan menggugurkan dosa, menghapus dosa dan meninggikan derajat seseorang. Hiji, membiasakan wudu, mempunyai wudu pada waktu yang tidak disukai, menuju musim dingin dan sebagainya. Anu kedua nyaeta memperbanyak langkah kaki menuju masjid. Menuju halaman boleh wudu? Boleh. Nu teu kenging salat. Mohon. Bahkan punten ketika seseorang membiasakan wudu sebelum tidur,
Bukankah orang yang tertidur, dia tidur, tapi sebelumnya diawali dengan wudu, dia selama tidur dia didoakan ke malaikat. Rehat, tos ngagolernya, tos lebahan gitu ya, tos PW, lebahan itu ya, karena Allah can wudu. Juga ada yang wudu heula di sana, pan hoream eta teh. Ya Allah. Nah, ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Minimal yuk terbiasa hiji memperbanyak langkah kaki kita ke masjid. Kumaha ada ayeuna mah kana motor, ya geus sawios kana motor oge da Allah mah terang. Allah Maha Meningkat kana motor kana mobil oge. Mobil sok kali-kali misalnya tenanan ibu bari jogging gitu ya. Kadang-kadang orang punternya jogging sekian putaran, sekian kilometer, kuat gitu ya. Abi kami kabarudak anu sok mendaki Pak Haji, nu mendaki gunung. Ya kamu mendaki gunung itu gunung iya, kamu kuat, naik lempang ke masjid ini susah gitu ya. Tapi kadang-kadang gitu, kali gitu. Duh, kayak gitu. Oh, jalan kaki jogging, aya jalan santai. Ngiringan, lu kan itu iya. Kalau pas jalan ke masjid, berarti ya Allah. Mulai kan suka kadang-kadang guru olahraga ibu suka aya lari 12 km. Kalau wajah teh merang teh. Tapi ketika diajak ke masjid pating palor gitu kan. Ya Allah, Rabbi. Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sakal deui walaupun mungkin di urang aya caket, aya tebing dan sebagainya, tetapi yuk istiqomah berjalan kaki menuju masjid. Upami amalan yang dilakukan secara istiqomah, pangapunten, ada keistimewaan saud para ulama, ibu. Ini ulamanya sepakat, seueur ulama yang berpendapat sama. Ibu-ibu nuju head biasa pangaosan ke masjid. Nah, ketika teu ka masjid ku sabab head, tetap ibu dicatat hadir ke masjid. Kenging pahala hadir ke masjid walaupun tidak dilakukan. Kumagi ibu terbiasa istiqomah hadir pangaosan ke masjid di sana. Hiji waktu teu ka masjid kumagi nuju head atau nuju ajak ka pereugian repot pisan. Jadi amalan-amalan yang dilakukan secara istiqomah termasuk berjalan kaki ke masjid, berjamaah atau pindah wae, ketika suatu saat kita repot tidak bisa melakukan atau ada halangan yang tidak bisa dihindari, saud para ulama, kalau seseorang itu istiqomah maka dia dicatat juga melakukan itu. Itu keistimewaan orang yang beribadah, melakukan ibadah secara istiqomah terus-terusan. Nemawi Allah mencintai ibadah yang dilakukan secara istiqomah. Ngaos Quran 2 ayat, 3 ayat tetap tiap waktu. Sedekah 2.000, 5.000 terus istiqomah. Tapi sanes 105 juta, ya sanes awet sanes gitu. Tapi lebih dicintai anu istiqomah. Istiqomah. Taeta ibu bapak sekali deui yuk minimal kamari terus diobrolkan ibu bapak ya, amalan ketika kita bisa masuk pintu surga lewat mana saja melalui doa setiap selesai wudu. Anu kedua, yuk amalan yang dengan amalan itu dosa-dosa orang diampuni, derajat orang ditinggikan di hadapan Allah, di antawisna memperbanyak langkah kaki menuju masjid, atau paling tidak teu aya kedah ngeliling banyak nu ti pangkat di ditu kedah ngeliling ulah paling itu dan sebagainya ameh lampung seueur teh kitu oge gitu kan teh kitu oge nu tos ieu tos biasa istiqomah we keras teh kitu teu kedah ngeliling nu namanya teh katakan ngeliling ka ibihia meula mah kitu nya dongeng lah kedah gitu kan gitu kedah nu caket kitu ieu walaupun upami Idul Fitri Idul Adha salat Id memang aya sunatna eta mah
Itu pada jalan yang berbeda aya sunatna mage eta mah aya hikmah di balik itu nyaeta hikmah silaturahmi. Upami jalan ayeuna ka dieu uihna muter lebih banyak orang yang ditemui sehingga lebih banyak silaturahmi eta mah sunnah ketika selesai sholat Idul Fitri atau Nabi Idul Adha. Ayeuna mah tos biasa-biasa we tapi istiqomah. Da ibu yuk minimal kurang amalkan amalan yang biasa saja diniatkan ibadah, amalan rutin tapi istiqomah, sa'alin tapi terus dilakukan. Insyaallah amalan ieu insyaallah sareng mudah-mudahan menjadi amalan anu mendatangkan rahmat sareng ampunan. Amin. Terakhir atos azan ulangan puasa serangan ibu bapak. Jadi ayat kene pemana biasanya nanti. Jadi ayat kene. Saya apa tadi? Pas Mana saya? Saya kami ayat kene kan betul bebas pula. Oh, benar abi yang ampang di batu kami ampang gitu tak. Lah berat. Ulangan doa ibu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yaghfiru mazidah. Ya rabbana alhamdulillah wa amin. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya mujibad da'wat, Allahumma ya mujibad da'wat, Allahumma ya mujibad da'wat. Allahumma inni as'aluka bi an yashhadu annaka Allahu la ilaha illa anta alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka bi anna la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ardh. Ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. La ilaha illallah al-hayyul qayyum. La ilaha illallah al-hayyul qayyum. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardh. Nas'aluka mujibati rahmatika wa wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ismin la tad'ana tamman illa fataha wa la hajatan ya rabbal alamin ya rahman rahim wa la hajatan ya wa la hajatan ya ibu bapak anak sebentar kita masing-masing Allahumma ya Allah ya Allah itu dalam bangsa kita sepuh-sepuh Allahumma bina wa walidina warhamhuma kama rabbayana. Kamu rumah tangga bangsa kita Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama wa bi hadina salihin wa bi hadina dhurriyyatina innaka samiyun alim. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa sujudana wa ruk'ana qadara ma takhassa bihi wa asyara min al-qadari. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antal tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ridha jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma hdim lana bi husnil khatimah wa la tahdim 'alaina bi su'il khatimah. Amin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata ma'a al-abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ni'mal mawla wa ni'man nasir, la hawla wa la quwwata illa billah. Wassallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.